Dydy fy nheulu i ddim yn fy neall. Alla i ddim siarad â mam. Mae'n rhy annifyr. Maen nhw'n meddwl bod popeth yn iawn, ond dydy o ddim. Dechreuodd fel sgwrs ar-lein ac mae arnaf ofn achos mae'n gweud ei fod yn gwybod ble rwy'n byw. Mae Cyngor Caerdydd a phartneriaid eisiau i'r holl bobl ifanc sy'n byw yng Nghaerdydd deimlo'n ddiogel a bod yn ddiogel. Felly, rydym yn gweithio gyda phobl ifanc yn eu harddegau ar draws y ddinas i roi'r cynllun hwn ar waith. Mae ganddo chwech nod. Nod 3. Gall bobl ifanc a theuluoedd ddeall ac asesu risg. Rydym am i wasanaethau weithio gyda'i gilydd fel bod Caerdydd yn ddinas lle gall bobl ifanc ddweud Dydw i ddim yn teimlo embaras i siarad am yr hyn sydd yn digwydd yn fy mywyd. Mae fy nheulu yn gwybod beth i chwilio amdano a lleihau risgiau yn fy mywyd. Dydw i ddim yn cuddio pethau oddi wrth fy nheulu. Rwy'n gwybod sut i gadw draw o leoedd, gan gynnwys ar-lein, a allai fy niweidio.